Shalom, selamat datang buat semua jemaah yang hadir di ruangan ini. Dan selamat bertemu kembali buat semua jemaah yang mengikuti kebaktian ini secara atas talian. Bersyukur sekali lagi karena kita berkesempatan untuk hadir di ruangan ini untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Seperti bulan-bulan yang lepas, pada minggu pertama setiap bulan kita akan bersama-sama datang menghadap meja Tuhan, dan kami berharap semoga semua jemaah walau di mana saja telah mempersiapkan diri masing-masing untuk menghadap meja Tuhan pada hari ini. Tema gereja kita pada bulan ini ialah jemaah yang matang dalam firman Tuhan. Seterusnya marilah kita sama-sama merendahkan diri kita sekali lagi di hadapan Tuhan, dan saya akan memimpin kita di dalam doa. Ya Tuhan, Bapa kami yang ada di surga, Engkau Tuhan yang sangat baik yang telah menjaga dan memelihara kami selama ini. Terima kasih Tuhan di atas nafas dan kesehatan yang Engkau berikan buat kami Tuhan, dan kesempatan untuk kami menikmati berkat-berkat-Mu yang telah Engkau sediakan buat kami selama ini Tuhan. Terima kasih Tuhan di atas penjagaan-Mu. Dan kami memohon Tuhan, biarlah Engkau yang mengampuni kami di atas segala kelemahan kami, baik dari segi petuturan kami, pemikiran, dan tingkah laku kami Tuhan yang mana tidak menyenangkan hati Engkau. Ampuni kami Bapa, karena kami tahu kami adalah manusia yang lemah Tuhan. Tuhan, terima kasih sekali lagi Tuhan, karena sepanjang tempo penularan COVID-19 ini Tuhan, Engkau yang setiasa tidak pernah meninggalkan kami, yang menjaga kami Tuhan, sehingga pada hari ini kami masih ada dan masih mempunyai kekuatan untuk terus setia melayani Engkau di ruangan ibadah ini Tuhan. Tuhan, kami serahkan pelayanan kami pada petang ini ke dalam tangan-Mu. Biarlah Engkau yang memberkati setiap pelayanan pada petang ini Tuhan, agar pelayanan kami pada petang ini Tuhan dapat menjangkau setiap jiwa jemaah-Mu Tuhan, walau dimanapun mereka berada Tuhan. Berilah setiap kerinduan di setiap hati setiap jemaah-Mu Tuhan, agar mereka masing-masing menyediakan masa dan waktu mereka Tuhan untuk mengikuti kebaktian ini secara atas talian Tuhan. Berkati pelayanan kami Bapa, berilah kami kekuatan dan kebijaksanaan yang datang daripada Engkau Tuhan, agar kami melayani sesuai dengan kehendak Engkau sendiri Tuhan. Berkati juga Tuhan Reverend-Mu yang akan menyampaikan firman-Mu sebentar lagi Tuhan, agar setiap firman-Mu yang keluar dari mulutnya itu Tuhan, biarlah ianya datang daripada Engkau sendiri Tuhan, dan mampu menyentuh jiwa setiap jemaah yang mendengarnya. Sekali lagi Tuhan, kami serahkan kebaktian kami ini dari awal, pertengahan, hinggalah akhirnya ke dalam tangan-Mu Bapa. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa, amin. Bagi meneruskan kebaktian kita sekali lagi, marilah kita menyanyikan sebuah lagu yang bertajuk Tetap Dalam Hadirat Tuhan. Marilah kita membaca ayat daripada firman Tuhan. Dan ayat panggilan berbakti kita pada minggu ini diambil daripada kitab Mazmur bab 119 ayat 1 hingga 8.
Seperti biasa kita akan membacanya secara bergilir-gilir dan saya akan memulaikan dari ayat yang pertama diikuti oleh semua jemaah. Ayat yang pertama. Berbahagialah orang-orang yang hidupnya tidak bercela, yang hidup menurut Taurat Tuhan. Berbahagialah orang-orang yang memegang peringatan-peringatannya dengan ceria dengan segenap hati. Ayat 3. Yang juga tidak melakukan kejahatan, tetapi yang hidup menurut jalan-jalan yang ditunjukkannya. Kau sendiri telah menyampaikan cita-citamu supaya ditekan dengan sungguh-sungguh. Ayat 5. Sekiranya hidupku tentu untuk berpegang pada ketetapanmu. Maka aku tidak akan mendapat malu apabila aku mengamati segala perintahmu. Ayat yang ketujuh. Aku akan bersyukur kepadamu dengan hati jujur apabila aku belajar hukum-hukummu yang adil. Aku akan berpegang pada ketetapan-ketetapanmu. Janganlah tinggalkan aku sama sekali. Terusnya kita masuk pada acara pujian dan penyembahan. Shalom semua. Sebelum kita mulakan pujian dan penyembahan kita, mari kita berdoa dulu. Saya akan berdoa. Haleluya Tuhan, haleluya Bapa, apa yang kami sembah, apa yang kami puja Bapa. Kami ucap syukur dan terima kasih atas hari yang sungguh indah Kau berikan kepada kami ya Bapa. Atas kesehatan hari ini Kau berikan kepada kami Bapa. Bapa, kami berada di sini Bapa yang memuji menyembah Engkau. Biar Roh Kudus Engkau kuasa dalam kami ya. Kami cerahkanlah kuasa-Mu, Roh Kudus-Mu ke atas kami ya Bapa. Kami ingin rasakan kasih-Mu Bapa. Dengarkanlah isi hati kami ya Bapa. Kami serahkan apa yang kami ada dalam nama Tuhan Yesus bersama pelindung kami. Semua katakan amin. Rasakan kasih-Mu Tuhan, ku rasakan kuasa-Mu Tuhan,
lawan Tuhan, pulihkanlah negeri kami, hati ini, hidup ini, pulihkanlah di doa kami. Ini doaku untuk bangsaku. Lawan Tuhan, lawan Tuhan, pulihkanlah negeri kami. Lawan Tuhan, pulihkanlah negeri kami. Lawan Tuhan, pulihkanlah negeri kami. Di tepi dan di sisi kami, yang sentiasa menjaga kami. Oleh itu kami datang kepadamu, menyerahkan setiap pribadi kami, khususnya keluarga kami, anak-anak kami, dan saudara-saudara kami, agar kami sentiasa di dalam naungan kasih-Mu dan sentiasa bersyukur kepada Tuhan. Kami berdoa dalam kami hidup di masa PKP ini, kami tetap mengandal Engkau dan mengutamakan Engkau dalam segala perkara. Kami mulai mengerti akan firman-Mu. Kami mulai mengerti jalan-Mu dan hati-Mu kepada kami, sehingga kami tidak merasa tergugat walaupun keadaan di sekeliling kami tidak menentu. Kami doakan supaya Tuhan memberikan kami kekuatan dan hikmat di dalam mengurus setiap waktu yang ada. Kami juga berdoa supaya kami sentiasa mengucap syukur kepada Allah. Engkau memberkati anak-anak kami, Engkau bersama dengan mereka. Kami serahkan mereka yang kehilangan pekerjaan, Tuhan Engkau tolong mereka. Kami doakan untuk mereka yang sakit, Tuhan Engkau membantu mereka. Khususnya bagi keluarga saudara kami Solomon dan bapaknya yang positif COVID, kami mohon supaya Tuhan akan menguatkan iman mereka. Kami berdoa untuk anak-anak yang bersekolah, yang duduk di rumah, Tuhan tolong dan Engkau hadir bersama dengan mereka. Kami berdoa dan menyerahkan juga Tuhan pada petang ini untuk negara kami. Tuhan Engkau tahu keadaan negara kami. Kami doakan untuk pemimpin-pemimpin yang ada, supaya mereka jujur, takut untuk membuat kesalahan. Kami berdoa segala rencangan-rencangan yang tidak baik, yang tidak membangun negara ini, kami hancurkan dalam nama Yesus. Bagi rakyat yang kekurangan makanan, Tuhan Engkau Allah yang memperhatikan mereka, supaya mereka menemui segala keperluan mereka melalui orang-orang yang di sekeliling mereka. Kami juga berdoa menyerahkan mereka yang tertekan, kehilangan pekerjaan, dan kekurangan keperluan mereka. Tuhan Engkau berkata kepada mereka, kunjungi mereka supaya mereka tidak bertindak luar daripada kawalan dan emosi mereka, sehingga mereka tahu bahwa hidup ini ada harapan, ada jaminan, ada jawaban bagi segala perkara. Dan kami doakan bagi mereka yang kehilangan keluarga oleh karena penyakit COVID-19 yang menular di negara kami, Tuhan Engkau hiburkan mereka. Kami berdoa untuk mereka yang bertugas di dalam mengawal segala keadaan yang ada, Tuhan Engkau melindungi dan bersama dengan mereka. Kami serahkan dunia pada hari ini Tuhan, agar Engkau campur tangan di dalam keadaan-keadaan yang tidak menentu.
baik secara politik maupun secara ekonomi dan alam semesta. Kami doakan untuk Myanmar, Tuhan Engkau campur tangan. Kami mohon kasih anugerah-Mu di atas mereka, supaya orang yang percaya akan tetap teguh dalam Engkau. Kami serahkan penularan COVID-19 yang menular di banyak negara, di Thailand, di Indonesia, di India, dan di Europe. Dan kami doakan supaya Tuhan akan berkata, hanya di dalam Engkau kami tenang. Dan kami serahkan pemimpin-pemimpin dunia pada hari ini, supaya mereka akan datang dan mohon kepadamu ya Tuhan, untuk jalan keluar bagi segala persoalan. Dan kami serahkan gereja Methodist di England yang telah meluluskan untuk kawin sejenis. Tuhan, kami berdoa supaya Tuhan berkata kepada pemimpin-pemimpin gereja di sana, supaya mereka sadar bahwa itu bukan jalan Tuhan, dan mereka akan bertobat dan berikan hidup mereka kepadamu. Tuhan, kami mau menyerahkan kebaktian kami pada petang ini ke dalam tangan Tuhan. Berkati kami dan pimpin kami dalam kami berbakti bersama-sama di petang ini, dan kami rindu kunjungan Roh-Mu luar biasa di setiap pribadi kami yang akan bersama berbakti melalui dalam talian ini. Dan kami doa dan serahkan semua ini di dalam nama Allah Bapa, Allah Anak, dan Allah Roh Kudus kami berdoa. Amen. Mari kita bersama menyebut litani doa Bapa. Saya tidak boleh berkata kami. Saya tidak boleh berkata Bapa. Saya tidak boleh berkata yang berada di surga. Kiranya semua keinginan dan cita-cita saya adalah benda duniawi. Saya tidak boleh berkata Engkaulah Allah yang Esa, semoga Engkau disembah dan dihormati. Kiranya Dia yang saya panggil namanya tidak melakukan sesuatu untuk menjadikan namanya. Saya tidak boleh berkata semoga Engkau memerintah di bumi. Kiranya saya tidak rela untuk memaksakan baik-baik untuk kepentingan dan terima kuasa kasih Tuhan. Saya tidak boleh berkata dan seperti di surga kehendak-Mu ditaati. Hanya dengan sungguh menyerah diri untuk pelayanan Dia di mana-mana. Saya tidak boleh berkata berikanlah kami makanan yang kami perlukan pada hari ini. Sekiranya saya malas atau sekiranya saya terus-menerus tidak peduli tentang keluarga saya dan saudari saya. Saya tidak boleh berkata ampunkanlah kesalahan kami seperti kami mengampuni orang yang bersalah terhadap kami. Sekiranya saya terus menyimpan dendam terhadap seseorang atau tidak mau memaafkan mereka. Saya tidak boleh berkata jangan biarkan kami kehilangan iman ketika dicobai. Sekiranya saya dengan sengaja memilih untuk terus berada di dalam keadaan di mana saya terus digodai. Saya tidak boleh berkata tetapi selamatkanlah kami daripada kuasa si jahat. Sekiranya saya tidak siap untuk melawan segala kejahatan di dalam kehidupan saya dan ketidakadilan di dalam kehidupan saudara-saudari saya. Saya tidak boleh berkata Engkaulah Raja yang berkuasa dan mulia untuk selama-lamanya. Sekiranya saya dekat dengan Tuhan dan jalannya, saya takut dengan apa yang akan dilakukan oleh jiran dan kawan saya atau lakukan. Sekiranya saya mencari kemuliaan untuk diri sendiri. Saya tidak boleh berkata amin. Hanya saya dengan tulus berkata, biar apa yang akan terjadi, inilah doa saya. Ya Tuhan, saya hanya milik-Mu sahaja. Terima kasih, dipersilakan duduk. Dan berita gereja kita untuk minggu ini, kebaktian secara jasmani akan ditunda mengikut SOP yang telah ditetapkan oleh kerajaan kita. Namun kebaktian dalam talian diteruskan daripada pukul 2 hingga pukul 4 setiap hari Jumat. Dan sila daftar diri Anda secara di dalam grup gereja, dan juga ada satu borang yang akan diisi untuk daerah kita mengetahui kedatangan dan kehadiran jemaat. Dan yang kedua adalah kelas pemimpin
kita berdoa supaya kita akan terus belajar bersama-sama dan dorong mereka yang lain untuk bersama-sama. Dan kelas renungan cerita Alkitab kita akan memberikan banyak kepada orang-orang muda dan pemimpin-pemimpin yang baru untuk memimpin kita dalam kelas renungan cerita Alkitab supaya kita bersama bertumbuh. Dan persekutuan doa setiap pagi hari Sabtu, sila ambil perhatian pukul 7 hingga 7:30. Dan juga kuis Alkitab yang disediakan oleh Gereja Trinity oleh anjuran pelayanan bahasa Malaysia daerah. Sila dorong anak kita, ibu bapa, kalau anak dan ayahmu baca, ibu atau bapa baca, anak yang belajar, dan kamu jawab untuk mereka supaya mereka akan bertumbuh secara rohani. Dan drama untuk sekolah minggu, sila bawa anak-anak juga untuk melihat dan bersama-sama dengan kamu. Dan juga mudah-mudi juga ada sharing mereka, dan tolong untuk anak-anak kita supaya ikut serta. Mungkin nanti mereka akan suruh anak-anak kita di rumah mungkin berfungsi dan lalu dikumpul oleh saudara kita Solomon. Dan kursus manual kalian setiap hari Selasa malam, kita hampir kepada penghujung sudah, jadi kita harus bersama-sama. Dan mereka akan memikirkan untuk menyambung kelas ini, dan majority nanti pelajaran apa yang kita akan sambung dengan kelas ini. Saya rasa sangat bagus. Saya ada 5 pilihan sana. Nanti mereka akan umum dan kita akan terus ikut, dan mungkin mereka yang lain yang belum ikut boleh masuk serta. Dan kelas Alkitab Pemimpin ini hampir berakhir, dan minggu bulan ini Pastor Chan, Reverend Chan akan memimpin dalam surat Kolose. Jadi mereka, dan tahun depan kita akan buka ini untuk banyak orang, karena menurut respon mereka mau banyak lagi jemaat yang lain ikut, seperti yang kita anjur untuk pelayanan bahasa Malaysia di Sarawak. Dan Methodist Church in Malaysia Prayer Gathering pada nanti malam, esok malam pukul 7 sehingga pukul 8. Kita boleh ikut YouTube, itu ikut YouTube saya ingat. Jadi boleh ikut berdoa bersama-sama, karena kalau Zoom memang tidak cukup. Jadi ada live doa untuk Malaysia, kita harus berdoa. Dan satu kursus yang sangat bagus ada dibuat oleh pelayanan bahasa Malaysia, lembaga pelayanan bahasa Malaysia SASI. Tetapi tidak banyak, ada 60 orang yang telah mengikut ini, mengikut kursus ini, dan ada satu yang dianjur oleh NJCF dan juga Damansara Methodist, dan saya dorong anak muda ikut ini, yaitu Conference Community Digital, macam mana melayani melalui media pada hari ini. Dan nanti boleh Dr. Wang akan atur mereka yang ikut. Dan jadwal untuk minggu depan kita ambil perhatian dan doa supaya pelayanan kita akan terus berkembang dan memberkati banyak orang. Dan persembahan dan perpuluhan kita sila kumpul di rumah sekiranya Anda di rumah, dan Anda di gereja, dan serah kepada Bandahari untuk mendukung dan memperluaskan pelayanan Tuhan yang ada di Desa Wira. Ini saja pengumuman daripada saya, dan Tuhan memberkati. Seterusnya kita akan memberi pemberian persembahan kita. Dan sebelum kita menyerahkan pemberian ini, sekali lagi kita datang kepada Tuhan menyerahkan pemberian persembahan kita. Allah Bapa kami yang ada di syurga, Tuhan, kami datang sekali lagi menghadap Engkau, mengucap syukur Tuhan di atas kebaikan-Mu selama ini Tuhan, yang telah menjaga kami Tuhan, memelihara kami di dalam semua pekerjaan yang kami lakukan. Tuhan, Engkau sentiasa berada bersama-sama dengan kami, memberi kami kesehatan dan kekuatan,
sehingga kami dapat melakukan pekerjaan kami dengan baik, Tuhan. Terima kasih Tuhan, dan kami ingin memberi untuk kemuliaan nama-Mu Bapa, dan biarlah segala pemberian yang kami beri pada hari ini Tuhan digunakan untuk kemuliaan nama-Mu Tuhan. Kau berkatilah setiap tangan yang memberi Tuhan, dan biarlah Tuhan Engkau juga yang turut memberkati yang tidak sempat memberi Tuhan, agar pada masa yang akan datang mereka juga diberi kesempatan untuk memberi untuk kemuliaan nama-Mu Bapa. Terima kasih Tuhan, dan sebentar kami akan masuk ke dalam acara firman-Mu dan juga perjamuan kudus Tuhan. Kau siapkanlah hati setiap kami Tuhan, agar kami siap untuk menghadap meja Tuhan pada hari ini. Terima kasih Tuhan, dan kami serahkan segala ucapan syukur kami ini ke dalam tangan-Mu Bapa yang menjadi juru selamat kami. Amin. Bagi mengiringi persembahan ini, kita menyanyikan sebuah lagu, yaitu Firman-Mu Tuhan. Siapkan hatiku Tuhan untuk dengar firman-Mu saat ini. Ku sujud menyembah-Mu Tuhan, masuk hadirat-Mu saat ini. Curahkan urapan-Mu Tuhan bagi jemaat-Mu saat ini. Siapkan hatiku Tuhan untuk dengar firman-Mu. Firman-Mu Tuhan tiada berubah. Dahulu, sekarang, selama-lamanya tiada berubah. Firman-Mu Tuhan penolong hidupku. Ku siapkan hatiku Tuhan untuk dengar firman-Mu. Puji Allah pohon berkat, puji Dia segenap bumi, di syurga pun memuji-Mu. Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Amin. Jemaah dipersilakan duduk. Sekarang tibalah masa kita untuk mendengar firman Tuhan, dan pembacaan firman Tuhan kali ini diambil dalam surat Kolose bab 3 ayat 22 hingga 25. Tajuk firman Tuhan kali ini ialah pemuridan di pasaran. Saya akan membaca ayat firman Tuhan ini, dan jemaah bolehlah mengiringi pembacaan di dalam Alkitab masing-masing. Ayat 22. Hai hamba-hamba, taatilah Tuanmu yang di dunia ini dalam segala hal, jangan hanya di hadapan mereka saja untuk menyenangkan mereka, melainkan dengan tulus hati kerana takut akan Tuhan. Ayat 23. Apapun juga yang kamu perbuat, perbuatlah dengan segenap hatimu seperti untuk Tuhan dan bukan untuk manusia. Ayat 24. Kamu tahu bahwa dari Tuhanlah kamu akan menerima bagian yang ditentukan bagimu sebagai upah. Kristus adalah Tuhan dan kamu hambanya. Ayat 25. Barang siapa berbuat kesalahan,
Ia akan menanggung kesalahannya itu kerana Tuhan. Inilah firman Tuhan. Salam saudara-saudari sekalian. Ini adalah bulan yang ketujuh, minggu yang pertama kita berjumpa ya. Okay, dan juga setengah tahun sudah berlalu untuk tahun ini. Kita masih boleh bersama untuk beribadat. Kita nak berterima kasih kepada Tuhan. Sekali lagi kita berdoa bersama ya. Bapa, Engkaulah Bapa, Engkaulah Tuhan yang menciptakan setiap kami. Dan pada petang ini kami berkumpul bersama untuk mendengarkan firman Engkau. Meminta Tuhan bukakan hati kami, mata kami dan telinga kami untuk masuk di dalam kebenaran firman Engkau. Dan jadikan firman Engkau sebagai panduan kepada kehidupan kami. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Pada petang ini ya, ingin saya kongsikan tajuk ini dengan anda semua, iaitu pemuridan di pasaran. Dalam bahasa Inggeris kita boleh katakan sebagai marketplace discipleship. Okay? Ini adalah satu tajuk yang telah pun ada pointer kah? Ini adalah satu tajuk ya, sudah dikhotbah ataupun dikongsikan pada IDMC, satu konferensi di Singapura pada tahun 2016. Okay, ia adalah satu konferensi yang sangat besar dan banyak sekali dari negara-negara yang berlainan mereka hadir bersama di Singapura untuk mendapatkan firman Tuhan bersama ya, untuk lebih dalam lagi mengaji dan juga renungkan firman Tuhan. Dan pada tahun itu saya juga bersama untuk sertai dalam konferensi ini. Tajuknya Marketplace Discipleship. Mengatakan apa? Ya, banyak mengatakan bagaimana seorang Kristian dapat dia masuk ke dalam pasaran, iaitu kepada tempat bekerjanya. Okay? Dan di dalam pasaran ini, okay, tempat kerjanya, apakah peranannya, okay, dan juga bagaimana dia boleh hidupkan identiti sebagai seorang Kristian. Okay? Jadi pada petang ini ingin saya kongsikan sedikit daripada keseluruhan topik ini ya. Okay? Dan juga firman Tuhan yang saya cuba kongsikan dengan anda semua yang saya ambil dari Alkitab tercatat dalam surah Kolose bab 3 22 sampai ke 25, seperti pengacara sudah memimpin kita untuk membacakannya ya. Okey. Dan di pasaran ini adalah satu topik sangat diambil perhatian, sebab ada orang mengata jikalau kita nak membawa transformasi kepada dunia ini, yang paling utama sekali adalah orang Kristian haruslah masuk ke dalam pasaran. Okay? Bukan setakat saja di dalam gereja, bukan setakat saja mengenali tentang Alkitab, tetapi juga ada praktikal, hidupkan, amalkan segala yang dipelajari, okay, dan ditunjukkan menjadi kesaksian yang baik, okay, teladan yang baik, tunjuk kepada orang ramai, dinampak orang lain, lepas tu membawa satu pengaruh yang besar kepada mereka. Ini adalah apa yang diinginkan Allah pada zaman ini. Okay? Bukan lagi bukan setakat sahaja melalui perbualan kita dengan kata-kata kita untuk menyebarkan Injil, tetapi dengan melalui kelakuan kita, tingkah laku kita untuk menginjil dengan orang lain. Okay? Jadi cuba kita fikirkan pemuridan dan juga pasaran. Apakah kaitannya kedua-dua perkataan dan kedua-dua istilah ini? Okay? Cuba kita fikirkan. Jadi apabila kita sebut tentang pemuridan di pasaran, yang bermakna seorang
Kristian, dia hidupkan imannya di tempat kerja dan juga pada watak dan jawatan yang dimiliki. Sebagai contoh, jikalau saya seorang cikgu, haruslah saya hidupkan, hidupkan iman saya yang saya ada itu, yaitu sebagai seorang anak kepada Allah, sebagai seorang Kristian, hidupkan gaya rupa kehidupan itu di dalam tempat yang saya ada. Dan juga satu contoh lagi, ibu bapa yang merupakan satu jawatan ataupun satu identiti yang diberikan oleh Allah kepada kita, kan? Jikalau saya ada anak saya panggil saya apa? Bapa, kan? Memang saya dengan sebab ada anak ini, saya peroleh identiti ini, mempunyai tanggungjawab ini. Jadi tanggungjawab saya adalah menjadi seorang bapa, ada kesaksian yang baik, contoh yang baik kepada anak saya, mendidik, selain memberi makan, membesarkan dia, pendidikan juga sangat penting sekali. Saya sebagai seorang bapa, saya nak tunjukkan bagaimana seorang Kristian dia hidupkan setiap hari. Tunjukkan kepada anaknya, berikan satu contoh yang baik kepadanya, supaya apabila anak saya ternampak bagaimana saya hidup, dia kenal dengan Tuhan. Dia boleh kenal dengan Tuhan. Inilah maksudnya pemuridan. Dan pemuridan di pasaran maksudnya menjadi seorang Kristian yang sebenar di dalam pasaran tempat kerja kita. Cuba lihat dalam Alkitab yang kita baca tadi, ada dua hal ingin saya kongsikan dengan anda semua. Yang pertama sekali, coba kita jelas kenal pada watak seorang Kristian di pasaran. Apakah watak kita? Bagaimana kita memainkan peranan kita di dalam pasaran? Pertama sekali, kita hendaklah mengenal pasti tentang tanggungjawab kita tersendiri. Jikalau sekarang saya seorang pastor di dalam gereja, haruslah saya tahu tugasan saya adalah bahkan menggembalakan jemaat Tuhan. Ini adalah tanggungjawab terbesar yang saya ada. Jikalau saya seorang bapa, untuk duit, untuk bagi kepada keluarga saya, itu adalah satu tanggungjawab yang besar. Selain daripada itu, apa lagi? Mendidik, menemani anak saya, melindungi keluarga saya. Semua ini adalah tanggungjawab saya. Dan jikalau saya seorang cikgu, seorang juruterbang dan sebagainya, memang ada tanggungjawab, tugasan terkhasnya kepada setiap individu. Memang setiap orang akan tahu. Jadi kita harus, yang pertama penting sekali adalah harus jelas dan tahu tentang watak kita sendiri. Apakah identiti yang saya ada? Boleh cuba hitungkan, sebutkannya. Saya sekarang sebagai anak kepada orang lain, kepada mak dan bapa saya, kan? Saya abang kepada adik saya adik kepada kakak saya. Kalau saya sudah kahwin, saya suami kepada seorang perempuan, kan? Kalau saya ada anak, saya bapa kepada seseorang, dan saya cucu kepada sesiapa. Saya juga pastor in charge di Gereja Sitimo. Dan apa lagi? Saya sebagai junior kepada Pastor Patrick, dan sebagainya. Memang kita ada banyak sekali, kan, identiti yang berlainan. Apabila kita kenal pasti identiti semua ini, dan kita akan tahu apakah yang saya harus lakukan, apa yang saya harus lakukan terhadap identiti ini. Sebagai contoh, kalau saya seorang anak, haruslah pada masa saya berjumpa dengan ibu bapa saya, selain berbual dengan mereka, menemani mereka, sayang kepada mereka,
satu lagi yang harus saya buat adalah menghormati mereka, kan? Okay? Kalau saya seorang pastor, tanggungjawab adalah untuk menggembalakan gereja, jemaat Tuhan. Jadi apa yang harus saya buat? Selain daripada melindungi domba-domba daripada diserangkan oleh kuasa iblis, juga harus saya khotbahkan firman Tuhan, kan? Supaya jemaat Tuhan lebih mengenal kepada firman-Nya. Okay? Kita tahu kita ada identiti kepribadian yang berlainan. Dalam semua identiti ini ada tugasan yang terkhas yang harus kita lakukan. Okay? Jadi apa yang kita ada, apa yang kita peroleh, ini semua adalah kurniaan daripada Allah kepada kita semua. Semua dikurniai Allah supaya kita ada anak, supaya kita jadi anak kepada orang lain, supaya kita mempunyai ibu bapa. Okay, semua ini adalah kurniaan Tuhan. Dan tugasan kita apabila kita kenal pasti kita sebagai anak kepada Allah, tugasan kita satu-satunya adalah untuk menguruskan semua jawatan, semua identiti kita ini. Saya dilantik, saya sebagai seorang pastor dilantik ke Gereja City Mall. Bukan sehayat hidup saya akan di sini, kan? Suatu hari akan saya dilantik ke tempat lain, memulakan sekali pelayanan saya di gereja lain, kan? Akan ada pastor yang lain ganti tempat saya, jawatan saya. Okay? Dan apa yang harus kita lakukan adalah pada masa kini, inilah saatnya harus saya buat dengan sedaya upaya melakukan segala yang diberikan oleh Allah. Okay? Diberikan oleh Allah, dengan sedaya upaya kita lakukan yang terbaik. Dalam firman Tuhan, jikalau kita baca konteks, ya, akan dapati bahwa yang di depan dan di belakang dia menunjuk kepada apa? Dia memberitahu tentang hal bagaimana seorang Kristian dia hidupkan identiti ini. Nasihat kepada ibu bapa, nasihat kepada anak, lepas itu nasihat kepada hamba, ataupun pada zaman sekarang kita boleh sebut sebagai seorang pekerja. Kita kan ada kerja, kita bekerja, kan? Kepada kita, macam mana kita bertutur dengan bos kita, bagaimana kita melakukan kerja kita, dan bagaimana kita menjadi seorang pengurus yang baik. Okay? Ini adalah isi kandungan yang tercatat pada teks yang kita bacakan pada hari ini, ya. Jadi nasihat daripada segala ini adalah dengan hanya satu matlamat saja, supaya jemaat boleh hidupkan, supaya jemaat boleh hidupkan iman, hidupkan kehidupan serentak dengan iman yang peroleh. Apakah iman yang kita peroleh? Berbulan-bulan ini selalu saya sebut tentang hal ini, kan? Iman yang kita peroleh adalah kita sebagai seorang Kristian, kita mempercayai Yesus sebagai juru selamat kita. Itulah iman yang kita peroleh. Lepas tu apabila kita mempunyai, haruslah kita tunjuk, hidupkan, amalkan, tertunjuklah kehidupan yang serentak dengan iman ada dalam kehidupan kita, ya. Kekalkan apa yang harus kita punyai, seperti watak yang telah saya sebutkan tadi, ya. Oleh itu, apabila kita berada di tempat kerja, kita sebagai lilin, yang telah pun menerangi tempat gelap, bilik yang gelap itu. Kita sebagai seorang Kristian haruslah kita masuk ke dalam dunia dan menerangi dunia ini dengan kata-kata
Yesus dan juga firman Tuhan yang tercatat dalam Alkitab. Okay? Jadi di tempat kerja kita, itulah adalah salah satu tempat, salah satu situasi yang boleh kita mempraktiskan, melatihkan apa yang telah kita pelajari. Kalau sebagai seorang cikgu, dulu sebelum saya masuk ke sekolah teologi, saya seorang cikgu yang mengajar di sekolah rendah. Apa yang selalu disebut oleh seorang cikgu adalah, apa yang kamu pelajari itu haruslah dipakai. Kalau tidak dipakai, lama-kelamaan memang akan lupa, kan? Sebagai contoh, matematik formula. Semua formula itu, jikalau kita tidak biasakan diri untuk memakaikan formula ini, lama-kelamaan memang terlupa, kan? Juga kepada kehidupan kita sama saja. Apa yang dicatat dalam Alkitab, apabila kita baca, kita mengaji, kita sudah faham, praktis, latihlah di dalam kehidupan kita. Jadi banyak sekali orang mengatakan keagamaan Kristen ini bukan satu agama hanya dipenuhi dengan pengetahuan. Dia juga adalah satu agama yang banyak memerlukan praktikal, untuk mengamalkan. Apabila saya sudah marah, bagaimana saya nak tenangkan hati. Jangan menjadikan marah saya lahirkan dosa. Apabila saya sedih, ataupun apabila saya ada apa-apa perasaan, bagaimana saya selesaikan. Dan juga apabila saya menghadapi cabaran ataupun godaan, bagaimana saya menggunakan firman Tuhan untuk menghalangkan segala ini, terlahirlah dosa. Kan? Semua ini adalah praktikal amalan kita. Bagaimana kita hidupkan. Dan juga di dalam tempat kerja kita. Jikalau kita sama saja seperti orang yang ada di dunia ini, mereka sebut kata kasar, kita juga sebut. Mereka kata tu, kita pun sama tu. Apa bezanya kita dengan mereka? Kan? Dunia ini memberitahu kita mabuk itu seronok, selesa. Kita sebagai seorang Kristian, kita tahu dalam Alkitab mengajar kita, janganlah kita mabuk, kan? Kalau kita buat sama seperti orang yang ada di dunia ini, mabuk bersama dengan mereka, apa bezanya kita sebagai seorang Kristian dengan mereka? Orang keseronokan di dalam perhubungan yang tidak baik, berzina dengan banyak sekali orang. Kita sebagai seorang Kristian dalam Alkitab mengajar, sebelum berkahwin tidak ada hubungan yang tidak baik. Selepas kahwin tidak boleh ada perhubungan yang lain selain daripada perhubungan isteri dengan suami, kan? Jikalau kita pas kahwin, kita masih kekalkan hidup yang lama, iaitu berzina, apakah bezanya kita dengan orang lain? Apa bezanya kita sebagai seorang Kristian dengan orang di dunia ini? Jadi kesaksian teladan kita, iman yang kita ada itu haruslah serentak dengan amalan, dengan kehidupan kita yang ada, Jadi haruslah kita bersungguh-sungguh untuk melakukan semua ini. Sudah kita tahu tentang watak kita, peranan kita, identiti kita. Sekarang kita nak sebut satu hal lagi, iaitu berkaitan dengan sasiah. Sasiah kita, karakter kita. Sasiah dan kepribadian orang Kristian di pasaran. Ini merupakan satu isu ataupun satu hal yang sangat penting sekali. Kalau seseorang itu selalu berbohong,
di kalangan rakan sekerjanya, di hadapan bosnya, apakah hasil dan akibatnya? Tidak lagi dipercayai orang lain, kan? Ini adalah sasia yang tidak baik. Okay? Jadi hal yang kedua ingin saya kongsikan dengan anda semua, ya, adalah mengamalkan sasia yang baik dan kepribadian yang baik dan berlainan daripada orang tidak beriman. Kepada mereka yang tidak beriman, kebiasaan mereka janganlah kita juga pelajari. Okay? Terutamanya kepribadian ataupun sasia karakter yang tidak baik itu. Okay? Kita harus ikutlah cara yang diajarkan dalam Alkitab, hidup seperti yang kita pelajari itu. Okay? Di tempat kerja kita, ya, yang pertama penting sekali adalah sasia dan karakter kita. Tidak kira betapa mampu dan pandainya kita, ya, karakter yang buruk, sasia yang tidak baik, itu akan menghalang peningkatan kita pada masa hadapan. Dan banyak sekali, ya, termasuklah kita sendiri, akan menilai seseorang melalui sasia kelakuan mereka, kan? Kita akan menilai seseorang itu, orang ini jujur tak? Bagaimana kehidupannya, tingkah lakunya. Kita akan menilainya melalui aspek-aspek sebegini, ya. Jadi ada sepatah perkataan dalam bahasa Mandarin, ya, berkata demikian, iaitu lebih baik kita menjadi teladan ataupun contoh bandingkan kita mendidik melalui perkataan. Apakah maksudnya? Okay? Maksudnya teladan dan contoh akan bersuara untuk kita, dan apa yang kita lakukan itu akan membawa pengaruh yang baik, yang berlebihan kepada orang lain. Satu contoh, ada seorang kawan saya, ya, kawan masa saya remaja, kami sama gereja, dalam persekutuan kita bersama-sama melayani. Dalam saya, kalau tidak silap saya, 2 ataupun 3 bulan yang lepas, dalam Instagramnya, ya, tersebut sesuatu. Dia balik ke Bitulu, sudah berkahwin, dan dia sekarang tinggal di KL. Beberapa bulan yang lepas, kalau tidak silap saya, ataupun tahun yang lepas lah, okay? Dia balik rumah, dan pada satu hari, ya, dia tidak tahu kenapa, dia bangun awal dan ternampak bilik maknya tidak, pintunya tidak tertutup. Jadi dia ternampak mak dia berdoa awal pagi, 5:30 ke pukul 6, terlupa. Dia ambil satu gambar, lepas tu dia post dalam Instagram, dia tercatat, tidak akan saya lupakan cara mak saya dan aksi mak saya berdoa setiap pagi. Ini adalah satu teladan yang baik. Apa yang kita lakukan akan terukir di dalam pemikiran generasi yang seterusnya. Apa yang kita lakukan semua akan teringat oleh orang lain. Okay? Mungkin suatu hari Reverend Ngu sudah meninggal. Semua yang ada di sini teringat, oh, Reverend Ngu pernah khotbah, dan tema dia salah satunya adalah pemuridan di pasaran. Sama saja, okay? Apa yang kita lakukan itu akan terukir di dalam pemikiran seseorang itu, okay? Akan menjadi satu pengaruh yang besar walaupun kita tidak tahu, okay? Tetapi mungkin pengaruh itu adalah satu berkat daripada Allah kepadanya. Kita pun tidak tahu, kan? Okay? Jadi sangat penting sekali, ya, karakter kita, sasia kita
bersungguh-sungguh untuk menunjukkan yang terbaik, bukan untuk tertunjuk-tunjuk lawa-lawa ya, sombong dengan orang lain. Tetapi semua ini buat demi siapa? Demi Tuhan. Okey. Buat untuk Tuhan. Buat supaya orang dapat melalui kita mengenali Allah Bapa kita ya. Okey. Jadi seperti yang saya katakan, orang akan menilai kita ya melalui saksiat dan karakter kita. Jadi haruslah teladan dan contoh kita. Apa yang kita lakukan menjadikan sesuatu yang baik, kesaksian yang baik, membawa pengaruh yang baik kepada orang lain. Okay? Oleh itu ya, dalam jawatan dan masa kita berada di tempat kerja ya, kita haruslah bezakan apa yang betul dan baik, okay? Dan apa yang sesuai dilakukan pada masa yang tepat. Ya, satu contoh lagi untuk anda. Cuba fikirkan, adakah sesuatu ini sesuai dan betul? Okay? Zaman sekarang banyak orang yang kerja dari 8.30 sampai pukul 5 kan? Ataupun pukul 9 start sampai pukul 5 petang. Kalau saya juga seorang yang bekerja dengan masa ini, pukul 9 saya sampai ke office. Lepas masuk saya duduk, pukul 9 sampai pukul 10 saya buka Alkitab, saya baca firman Tuhan. Lepas tu pukul 10 saya buat kerja setengah jam. Pukul 10.30 adakan tea break, minum kopi setengah jam. Pukul 11 saya kerja lagi. 12 makan tengah hari. Cuba fikirkan, apa yang saya lakukan itu betul tak? Cuba fikirkan. Kelakuan saya membaca Alkitab di dalam office sesuai tak? Tidak sesuai. Okay? Kita tahu baca firman Tuhan itu memang sesuatu yang harus setiap orang Kristian lakukan kan? Tetapi masa itu tepat tak? Masa itu sesuai tak? Apabila kita sampai, kita pergi bekerja, maksudnya masa itu bos kita ataupun jawatan kita, okay? Ada orang sudah dengan harga, dengan nilai telah pun membelikan masa kita untuk untuk menciptakan sesuatu hasil untuk bos kita kan. Tapi pada masa itu saya tidak katakan baca Alkitab tidak baik, tetapi pada masa itu kita lakukan sesuatu itu tidak sesuai. Okay? Dan masa saya minum teh, minum kopi, itu seakan-akan saya telah mencurikan masa yang saya berikan, janjikan dengan bos saya itu. Kenapa saya tidak boleh sebelum pukul 9 saya sudah selesai baca firman Tuhan, sudah selesai breakfast, sarapan saya masuk ke office pukul 9, saya start kerja sampai pukul 12, ada 1 jam rehat untuk makan tengah hari. Lepas tu pukul 1.30 ataupun pukul 2 saya start lagi kerja. Kenapa saya tidak boleh lakukan sedemikian? Kenapa saya nak cuba ambil sedikit masa orang lain? Sebab masa itu saya sudah tukarkannya dengan wang. Cuba kita fikirkan. Okay? Saya tidak katakan baca firman itu sesuatu yang tidak baik. Tetapi adakah sesuai kita laku pada masa itu? Ini sangat-sangat penting sekali. Jikalau kita nak tunjukkan iman kita di dalam pasaran ataupun tempat kerja kita, kita tidak perlu melalui cara macam ini. Melalui perbualan kita, melalui saksiat kita, tingkah laku kita akan tertunjuklah iman kita kepada orang lain. Okay? Jadi
jikalau Kristian yang berisi ataupun matan, okay, ataupun kita dikatakan yang berkualiti, ya, mereka akan melahirkan kepribadian yang baik dari dalaman mereka, okay, sampailah keluar. Maksudnya, dari segi pemikiran minda mereka akan terlebih dahulu berfikir dengan baik, mempunyai minda yang baik, lepas tu terlahirlah kelakuan itu. Cuba kita fikirkan, apabila saya marah itu di mana? Di dalam, kan? Marah sampai saya ada tindakan tumbuk, itu tindakan luaran. Juga sama, jikalau kita seorang Kristian yang berkualiti, akan terlahirlah kepribadian yang baik dari dalaman kita keluaran. Kesaksian tingkah laku akan tunjuklah sesuatu yang dilahirkan dari dalaman, bukan secara dipaksa. Saya jujur bukan sebab ada apa-apa yang memaksakan saya. Saya tidak berbohong, tidak keluarkan kata kasar, bukan ada apa-apa yang memaksa saya. Tetapi adalah secara kesanggupan diri sendiri, bersukarela. Okay? Seperti yang bulan lepas, ya, apa yang saya pernah katakan, orang Kristian seoleh-oleh Alkitab yang hidup, okay? Alkitab yang berjalan. Apakah maksud ini? Maksudnya manusia mungkin tidak membaca Alkitab. Bukan semua manusia yang akan membaca Alkitab, tetapi mereka akan ternampak bagaimana kita hidupkan ajaran Alkitab. Kita seakan-akan seoleh-oleh Alkitab yang boleh berjalan, Alkitab yang ada di tengah-tengah mereka. Betapa pentingnya kelakuan kita dan saksian kita. Oleh itu, ya, menyembah seperti yang saya katakan tadi, menyembahkan Injil bukan setakat melalui kata-kata kita, juga melalui kehidupan kita. Ada seorang pemimpin gereja Taiwan, ya, dia berkata demikian, cara dan masa terbaik untuk menyebarkan Injil Tuhan adalah pada masa dan cara kita tidak perasan. Apakah maksudnya? Maksudnya, kelakuan saya, kehidupan saya adalah Injil. Okay? Saya hidupkan segala yang saya terima itu, sampai mana-mana pun, saya tertunjuklah Injil Tuhan. Orang heran kepada kelakuan saya yang baik, saksian yang baik, kesaksian yang baik itu. Mereka heran, kenapa kita berlainan dengan orang lain? Okay? Ini adalah apa yang dikatakan oleh pemimpin di gereja Taiwan ini. Dan cuba kita lihat lagi, ya, 1 Petrus bab 3:15. Dalam ayat ini memberitahu kepada kita semua, tetapi dengan tulus hormatilah Kristus sebagai Tuhan dalam hidup kamu. Hendaklah kamu sentiasa bersedia memberikan jawapan kepada sesiapa saja yang diminta kamu menjelaskan harapan yang kamu miliki. Apakah maksud di sini? Maksudnya, apabila ada seorang datang kepada kamu yang bertanya, apakah keagamaan kamu? Ya, kita harus selalu bersiap sedia, sentiasa bersedia untuk menjawabkan. Ada orang bertanya, siapakah Yesus? Bagaimana kita menjawabkan soalan ini? Kalau ada orang bertanya, gereja kamu di mana? Itu soalan yang senang. Di gereja saya di City Mall lah, di atas Sherlock itulah, itu gereja saya. Kalau ada orang bertanya, apakah harapan yang kamu ada? Apakah iman yang dipegang kamu? Bagaimana kita jawab? Saya percaya kepada Yesus. Saya orang Kristian. Yang lain saya tidak tahu. Cari Pastor Patrick, cari Reverend.
Macam ini kah? Ataupun saya bersedia untuk menjawab soalan sebegini. Okay? Jadi untuk kesimpulannya, keseluruhan yang saya katakan tadi boleh kita ringkaskan kepada empat ini ya. Yang pertama, haruslah kita sebagai seorang Kristian jelas pada identiti, watak dan tugasan kita. Jawatan dan tugasan kita. Okay? Sebagai seorang pengurus, menguruskan segala yang diberikan oleh Allah kepada kita semua. Keluarga saya juga, okay? Tempat kerja saya, jawatan saya juga, perhubungan saya juga, okay? Selain daripada kerja, tempat kerja saya, okay? Dan yang kedua, segala sesuatu adalah kurniaan Tuhan. Kita hanya taat setia padanya. Kita melakukan segala sesuatu ya, bukan untuk diri kita sendiri, tetapi adalah untuk Tuhan kita. Ketiga, sahsia dan karakter harus diutamakan. Dengan hasilan kita dan tabiat kita memuliakan nama Tuhan. Apa yang kita lakukan, apa yang kita menghasilkan, itu adalah bukti cara yang paling berkesan sekali untuk menunjukkan iman kita. Dan yang keempat adalah sentiasa bersedia menjawab pertanyaan iman daripada orang lain. Ini adalah aspek-aspek harus dipunyai oleh seorang Kristian apabila kita berada di pasar, di tempat kerja kita, di dunia ini. Minta Tuhan terus membantu kita ya, supaya kita bersemangat, kita beriman untuk menjawabkan segala sesuatu. Untuk meresponi firman Tuhan yang kita dengar daripada Reverend Ngu sebentar tadi, kita menyembah Tuhan melalui sebuah lagu yang bertajuk Firman-Mu. Firman-Mu kita bagi kakiku, terang bagi jalanku. Firman-Mu kita bagi kakiku, terang bagi jalanku.
saudara-saudari sekalian, dijemput orang dewasa di rumah ya. Terlebih dahulu bukakan kain yang menutupi semua peralatan perjamuan kudus supaya sediakan segala untuk menjalankan perjamuan kudus pada petang ini. Jemputan. Kristus Tuhan kita menjemput semua menghampiri mejanya. Mereka yang mengasihinya, mereka yang sungguh-sungguh bertaubat dari dosa-dosa mereka dan yang mengingini untuk hidup damai antara satu sama lain. Oleh itu, mari kita bersama-sama untuk mengakukan dosa kita di hadapan Tuhan dan antara satu sama lain. Sama-sama kita ucapkan pengakuan dan pengampunan. Allah yang penuh belas kasihan, kami telah berdosa terhadap-Mu dan terhadap sesama kami di dalam fikiran, kata-kata dan tingkah laku, ketidakpedulikan dan melalui kelemahan, melalui kesalahan yang sengaja. Ampunilah kami berdoa, bebaskanlah kami untuk taati Engkau dan setia. Melalui Yesus Kristus Tuhan kita. Amin. Dengarlah berita baik ini, Kristus telah mati bagi kita semasa kita masih dalam dosa, sebagai bukti kasih Allah kepada kita. Dalam nama Yesus Kristus, anda diampuni. Dalam nama Yesus Kristus, kamu diampuni. Kemuliaan bagi Allah. Amin. Pengucapan syukur. Tuhan bersama saudara-saudari sekalian. Dan juga bersama-sama. Angkatlah jiwamu. Kami mengangkatnya kepada Tuhan. Marilah kita mengucap syukur kepada Tuhan Allah kita. Adalah tepat memberi kepada Allah ucapan syukur dan pujian. Adalah tepat, baik dan sukacita selalu dan di mana-mana pun untuk berterima kasih kepadamu, Bapa yang Maha Kuasa, pencipta langit dan bumi. Dan bersama penghuni surgawi kami mengakui kebesaran dan kemuliaan nama-Mu serta memuji-Mu dengan mengatakan, Kudus, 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 Allah yang Maha Kuasa dan kuat, langit dan bumi penuh dengan kemuliaan-Mu. Kuduslah Engkau dan diberkatilah anak-Mu Yesus Kristus. Melalui penderitaan, kematian dan kebangkitannya, gereja-Mu telah dilahirkan membebaskan kami dari penghambaan dosa dan maut, dan membuat suatu perjanjian dengan kami dengan air dan roh. Pada malam ia dikhianati, dia mengambil roti, memberi pengucapan syukur, memecahkan roti, memberikannya kepada murid-muridnya dan mengatakan, ambil, makanlah. Ini tubuhku yang diberikan kepadamu, lakukanlah ini dengan peringatan akan aku. Setelah makan, dia mengambil sebuah cawan berisi wain, mengucap syukur kepadamu, memberikannya kepada murid-muridnya dan mengatakan, minumlah kamu semua, inilah darahku yang mengesahkan perjanjian yang dibuat oleh Allah dengan umatnya. Darahku yang dicurahkan bagi banyak orang supaya dosa mereka diampunkan. Lakukanlah ini sekerat kamu minumnya dengan peringatan akan aku. Dengan demikian, dalam peringatan akan semua perbuatanmu yang mulia dalam Yesus Kristus, kami menyerahkan diri kami dalam pujian dan pengucapan syukur sebagai suatu pemberian yang kudus dan hidup. Bersatu dengan pemberian Kristus bagi kami mengisytiharkan rahsia iman. Bersama-sama. Kristus telah mati, Kristus telah bangkit, Kristus akan datang lagi. Curahkanlah Roh Kudus-Mu di atas kami semasa kami berkumpul di sini, dan atas karunia Kudus-Mu, roti dan cawan. Jadikanlah ianya bagi kami tubuh dan darah Kristus, supaya kami menjadi tubuh Kristus bagi dunia ini yang telah ditebus oleh darahnya. Melalui Roh-Mu, kami disatukan dengan Kristus, satu dengan satu yang lain, dan satu dalam pelayanan untuk dunia ini, sehingga Kristus datang dalam kemenangannya
dan kami akan bersama dalam jamuan surgawi melalui anak-Mu Yesus Kristus dengan Roh Kudus di dalam gereja-Mu yang kudus. Segala penghormatan dan kemuliaan dan kuasa alam adalah milik-Mu Bapa yang Maha Kuasa, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Allah yang Maha Kuasa, kami ucapkan syukur atas roti dan segala yang Engkau sediakan untuk mengekalkan kami. Atas segalanya, Bapa yang berbelas kasihan, kami ucapkan syukur atas anak-Mu Yesus Kristus yang telah diberikan untuk kehidupan dunia ini. Amin. Roti ini kami pecahkan untuk mengambil bahagian dalam tubuh Kristus. Terima kasih Bapa karena menyatukan kami dengan Kristus. Allah yang Maha Kuasa, kami ucapkan syukur atas buah pohon anggur ini dan untuk setiap karunia-Mu yang baik ini sungguh-sungguhnya memberikan kami sukacita. Kami ucapkan syukur atas segalanya kepada Tuhan kita Kristus. Melalui darah-Nya kami telah dibeli dan mengikatkannya. Kami menjadi umat-Nya dalam perjanjian yang kekal. Amin. Dengan cara ini kami naikkan pujian syukur di dalam kami mengambil bahagian dalam darah Kristus. Terima kasih Bapa karena menjadikan kami milik-Mu selama-lamanya. Dan sekarang mari kita berdiam diri, mengakukan dosa dan siapkan diri sendiri untuk menerimakan perjamuan kudus pada petang ini. Sekarang dipersilakan ya ibu bapa ataupun orang dewasa di rumah ya, cuba edarkan cawan dan juga roti kepada ahli keluarga. Kesyukuran dan penyerahan. Kami telah bersekutu bersama di meja Tuhan. Terima kasih Bapa Surgawi untuk jaminan-Mu bahwa kami boleh makan dan minum bersama Kristus apabila Dia datang dalam kemuliaan kerajaan-Nya. Ingatlah Bapa, gereja-Mu telah dibeli dengan darah anak-Mu dan mengumpulkannya dalam kesucian-Mu, masuk dalam kerajaan-Mu yang telah Engkau sediakan. Pimpinkanlah kami dengan Roh-Mu di dalam semua jalan kami. Bangkitkanlah kami untuk menghidupi hidup dalam kerajaan kemuliaan-Mu. Jadikanlah kami saksi Yesus yang setia dalam kebangkitannya, bersukacita untuk kedatangannya, dan menjadi kami layak untuk menyembah bersama-sama dengan semua orang kudus untuk selama-lamanya. Amin. Datanglah Tuhan Yesus. Pemberkatan. Pergilah dalam damai sejahtera, kiranya kasih karunia Yesus Kristus dan kasih Allah dan persekutuan Roh Kudus menyertai anda sekalian sekarang dan selama-lamanya. Amin. Shalom, selamat petang semua. Kita sudah tiba ke sesi doa.
Yang pertama, doa kesyukuran. Ibrani 13 ayat 15. Oleh itu, marilah kita sentiasa persembahkan puji-pujian sebagai korban kepada Allah melalui Yesus. Kata-kata pujian itu persembahan kita apabila kita mengaku Dia sebagai Tuhan kita. Kita bersyukur kepada Tuhan kerana diberi hari yang baru setiap hari, diberi kesehatan yang baik dan dapat melayani Tuhan, diberikan nafas dan kehidupan yang baru, dapat keperluan yang cukup setiap hari. Doa yang kedua yaitu doa pengampunan dosa. 1 Yohanes ayat 1, bab 1 ayat 9. Tetapi jika kita mengakui dosa kita kepada Allah, Dia akan menepati janjinya dan melakukan apa yang adil. Dia akan mengampunkan dosa kita dan membersihkan kita daripada segala perbuatan yang salah. Kita berdoa mengakui dosa kita yang tidak menyenangkan hati Tuhan, tanpa kita sedar dari segala pertuturan dan kelakuan kita. Kita juga berdoa mengampuni orang yang bersalah terhadap kita. Untuk doa kita yang ketiga yaitu doa untuk pemimpin dan jemaah gereja City Mall. Yohanes 4 ayat 10. Yesus menjawab, "Jika kamu tahu akan pemberian Allah dan siapa yang meminta minum daripadamu, tentu kamu akan meminta minum daripadanya. Lalu Dia akan mengurniakan air yang memberikan hidup kepadamu." Kita berdoa untuk pastor kita dan pemimpin diurapi oleh Tuhan dengan kebijaksanaan dan kekuatan untuk memimpin para jemaah. Kita juga berdoa supaya jemaah ada kerinduan untuk melayani Tuhan dan setia kepadanya walau apapun keadaan. Kita juga berdoa supaya jemaah memberi masa membaca, merenungkan firman Tuhan, mengikuti kelas-kelas dan kebaktian secara atas talian. Kita juga berdoa supaya jemaah memberi contoh yang baik untuk memuliakan nama Tuhan di mana saja berada, terutamanya di sekitar kawasan kita yaitu Desa Wira. Untuk doa kita yang keempat yaitu doa untuk negeri Sarawak dan negara kita Malaysia. 1 Timotius 2 ayat 1 hingga 2a. Pertama sekali aku menggesa supaya doa permohonan dan ucapan syukur disampaikan kepada Allah untuk semua orang, untuk raja-raja dan semua penguasa. Berdoalah kepada Allah supaya kita boleh hidup dengan aman dan tenteram. Kita berdoa supaya negara kita ini bebas daripada penyakit COVID-19. Semoga vaksin yang diberikan selamat digunakan untuk anak-anak muda-mudi yang masih bersekolah secara atas talian. Pemulihan ekonomi terjadi supaya negara kita aman dan damai walaupun kita berbilang suku, bangsa dan agama.
Untuk doa kita yang kelima yaitu doa untuk dunia. Efesus 6 ayat 18. Lakukanlah semuanya sambil berdoa untuk meminta pertolongan daripada Allah. Berdoalah sentiasa sebagaimana Roh Allah memimpin kamu. Oleh itu, bersiap sedialah dan janganlah menyerah. Berdoalah sentiasa untuk semua umat Allah. Kita berdoa untuk negara India yang masih mencatatkan kes kematian yang tertinggi akibat COVID-19 ini. Kita juga berdoa untuk negara Israel dan Palestin yang masih lagi bergolak. Kita juga berdoa untuk negara Myanmar kerana rampasan kuasa ramai yang terkorban dan negara itu dalam keadaan kucak-kacir. Kita juga berdoa untuk bencana alam yaitu gelombang panas yang terjadi di negara Kanada dan juga negara Amerika. Kita juga berdoa untuk umat Kristen di seluruh dunia agar iman mereka tetap kuat dan teguh di dalam Tuhan. Akhir sekali, doa kita yang keenam yaitu permintaan doa dan penutup. Matius 21 ayat 22. Apabila kamu berdoa dan percaya bahawa Allah akan melakukan apa yang kamu minta, maka Dia akan melakukannya. Kita berdoa untuk mereka yang sakit. Kita ingatkan saudari kita Maureen, saudara kita Alfred, bapa saudari kita Sena, bapa saudari kita Mata, dan jiran-jiran kita yang kita tidak tahu, kita akan sebutkan yang berada di sekeliling kita. Kita juga berdoa untuk keluarga Solomon yang sedang karantin sekarang ini dan bapa dia yang disahkan positif, supaya mereka diberi penghiburan oleh Tuhan dan disembuhkan melalui kuasa-Nya. Kita juga berdoa untuk ahli keluarga kita yang belum terima Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat supaya disentuh hati secara pribadi oleh Tuhan. Kita juga berdoa untuk setiap keluarga sepanjang PKP ini agar dicukupkan segala keperluan seharian kita. Kita juga berdoa untuk kita sendiri supaya terus setia melayani Tuhan tak kira apapun keadaan. Ada doa permintaan lain? Doa orang yang benar akan didengari oleh Tuhan. Yang percaya katakan sekian. Selesai sudah sesi doa kita. Tuhan memberkati. Demikianlah berakhirnya kebaktian kita pada kali ini. Setiasa patuhi SOP, lindung diri, lindung semua, sehingga berjumpa lagi di masa akan datang pada minggu hadapan. Tuhan Yesus memberkati dan menyertai semua.